Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Раҫҫейре наука кунӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче малашлӑхри пӗрремӗш утӑм форум уҫӑлчӗ. Сунас, ӳслӗк, пысӑк температура, гриппа тата шӑнса пӑсӑлнипе аптракансен йышӗ хальлӗхе чакмасть. Спорт кунӗ. Хӗллехи Олимп вӑййисене халалланӑ кун кашниех сывлӑхне ҫирӗплетме пултарчӗ. Республикӑра гриппа тата шӑнса пӑсӑлнипе аптракансен йышӗ хальлӗхе чакмасть. Иртнӗ эрнере Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 11 хулара эпидеми чикки пысӑк пулнӑ. Шупашкар вӗсен шутӗнче. Пуринчен ытла республикӑра ача сачӗсемпе шкула ҫӳрекенсем чирлеҫҫӗ. 5000 яхӑн ачана вӑхӑтлӑха карантина янӑ. Иртнӗ эрнере республикӑра 12 000 ытла ҫын гриппа чирленӗ тата шӑнса пӑсӑлнӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Грипп эпидеми чиккинчен 18% иртнӗ. Ытларах Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар хулисенче тата Тӑвай районӗнче чирлеҫҫӗ. Иртнӗ эрнере ҫеҫ 321 ҫынна больницӑна хунӑ. Ултӑ шкула карантина хупнӑ, тепӗр 24-шӗнче хӑш-пӗр классене киле янӑ. Аптекӑсенче пур эмел те ҫителӗклӗ. Тӗп хулара пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таран чирлекенсен йышӗ 44% ӳснӗ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача-пӑча тата васкавлӑ пулӑшу больницисенче хушма вырӑнсем уйӑрнӑ. Больницӑра гриппа чирлекенсене ыттисенчен уйрӑм апатлантараҫҫӗ. Килте сипленекенсем патне тухтӑр пырса ҫӳремелле. Тухса ҫӳрекен бригадӑсен ӗҫ вӑхӑтне каҫхи сакӑр сехетчен тӑснӑ. Халӗ вӗсем канмалли кунсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 110 ҫынна сысна грипӗ диагноз лартнӑ. Ҫурри ытла тӗп хуларан. Икӗ ҫын вилнӗ. Уйӑх вӗҫне чирлекенсен йышӗ чакасса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Кӑҫалтан вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнетмелли программӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланать. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра мӗн тума палӑртнине паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. 2016 ҫула Чӑваш Енре ӗҫ ҫыннине халалланӑ. Ӑна сӑнарлакан логотип хатӗрлеме конкурс йӗркеленӗ. Пурӗ икҫӗре яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Анчах жюри ку темӑна ҫирӗп тишкернӗрен чылай ӗҫе пӑрахӑҫланӑ. Авторсем кашни профессин уйрӑмлӑхне кӑтартасшӑн пулнӑ. Лайӑххисенчен пӗрне суйласа илнӗ. Анчах ӑна та юсамалла-ха. Республикӑри ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Димитриев кашни учрежденире ӗҫ ҫыннине сӑнлакан плакатсем ҫакма сӗнчӗ. Ку шухӑша канашлӑва пухӑннисем ырларӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ федераци программин виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ кӑҫалтан пурнӑҫланать. Ӑна 2025 ҫулччен йышӑннӑ. Программа хута кайнӑранпа ҫӗнӗ оборудовани, автобуссем туяннӑ. Шкул библиотекисене ҫӗнетнӗ, вӗрентекенсен пӗлӗвне ӳстернӗ. Ҫамрӑксем те ку профессине ытларах туртӑнма пуҫланӑ, терӗ вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Ҫӗнӗ 45 ача садӗнче 21 пин пепкене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫалтан ҫак программӑна пурнӑҫлама патшалӑх бюджетӗнчен 3 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Унпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ шкулсем уҫасшӑн, спортзалсене юсасшӑн. Ҫапла майпа 2025 ҫулччен шкулсенче иккӗмӗш смена пулмалла мар, авариллӗ шкулсене хупмалла. 50% таран юхӑннӑ шкул ҫурчӗсене тӗпрен юсама палӑртнӑ. Кӑҫал Шупашкарта Гладков урамӗнче 1100 ача валли ҫӗнӗ шкул уҫӑлмалла. Подрядчика палӑртман-ха, конкурс иртет. Ҫавӑн пекех Комсомольски районӗнчи Элпуҫ ачисем те пӗлӳ кунне ҫӗнӗ шкулта кӗтсе илме пултарӗҫ. Федераци бюджетӗнчен шкулсене хута ярсан ҫеҫ укҫа уйӑрӗҫ. Ҫапла майпа вӗрентӳ тытӑмӗнче коррупциллӗ тӗслӗхсене пӗтересшӗн терӗ республика ертӳҫи. Чӑваш Енри 67 шкулта туалетсем урамра. Ку ҫитменлӗхе икӗ ҫул хушшинче пӗтермелле терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 30 шкулта ӑшӑ туалет тума палӑртнӑ, тепӗр ҫул 37-шӗнче. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Единая Россия партирен Патшалӑх Думин суйлавне кам хутшӑнассине халӑх палӑртӗ. Кандидат пулас текенсен пурин те, палӑрма ӗлкӗрнӗ политиксен те, пӗрремӗш хут суйлава хутшӑнакансен те праймериз витӗр тухмалла. Кун пирки Единая Россия партин 15-мӗш съездӗнче калаҫрӗҫ. Пысӑк ларӑва Чӑваш Республикинчи парти хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Съезд икӗ куна пычӗ. Малтанах умӗнхи суйлав йӗркине ҫирӗплетрӗҫ. Вӑл ҫӗршывӗпех пӗр шайра тата пӗр кун, ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иртнӗ. Пӗрремӗш тапхӑрти суйлава кирек кам та хутшӑнма пултарать. Хальлӗхе парти хастарӗсемпе кандидатсен халӑх шухӑшне шута илсе суйлав программине хатӗрлемелле. Чӑваш Республикинчи Патшалӑх Канашӗн суйлавӗ те ҫак йӗркепе иртӗ. Чи ҫивӗч ыйтусене калаҫу лапамӗсенче сӳтсе яврӗҫ. Сывлӑх сыхлав, вӗрентӳ, промышленность политики, транспорт инфратытӑмне аталантарасси, кризис вӑхӑтӗнче мӗнпур тытӑма шайлаштарса пыни. пӗлтерӗшлӗ. Калӑпӑр, сывлӑх сыхлав лапамра «Земский тухтӑр» проекта тӑсассине сӳтсе яврӗҫ. Вӑл анлӑланӗ. Халӗ пулӑшӑва 50 ҫула ҫитмен тухтӑрсем илме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне проекта поселоксенчи больницӑсем хутшӑнӗҫ. Ларура ҫавӑн пекех «Земский фельдшер» проект кирли пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Калаҫу лапамӗсенче ҫуралнӑ шухӑшсене вара съездӑн анлӑ ларӑвӗнче парти председательне пӗлтерчӗҫ. Дмитрий Медведев парти программине кӗске вӑхӑтра хатӗрлемеллине каларӗ. Пушӑ сӑмахсем пулмалла мар. Программӑра палӑртнӑ ыйтусене хӑҫан тата мӗнле майпа пурнӑҫа кӗртмеллине те ҫирӗплетмелле. Экономикӑна аталантарасси тата ҫынсене пулӑшасси тӗп тема пулмалла. Документа съездӑн иккӗмӗш ларӑвӗнче ҫирӗплетӗҫ, вӑл ҫӗртме уйӑхӗнче иртӗ. Дмитрий Медведев ҫавӑн пекех политика тытӑмӗ тӑтӑшах улшӑнса ҫӗнелсе пымаллине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ кадрсем яланах ҫӗнӗ шухӑш илсе килеҫҫӗ. Ку е вӑл ыйтӑва урӑх мелпе татса пама хистеҫҫӗ. Парти уставӗнче ҫулсеренех ертсе пыракан органсене 15% ҫӗнетмеллине каланӑ. Пӗлтӗр съезд пулман. Ҫавӑнпа та Дмитрий Медведев кӑҫал ертсе пыракан органсен 30 процентне ҫӗнетме сӗнчӗ. Ҫапла майпа партин Аслӑ Канашне, Генеральнӑй Канашне тата шутлав комиссине ҫӗнӗрен палӑртрӗҫ. Паян пӗтӗм ҫӗршывӗпе ӑслӑлӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна халалласа кашни вӗрентӳ учрежденийӗнче семинарсем, наука вулавӗсем иртрӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче те малашлӑхри пӗрремӗш утӑм ятпа вӗрентӳ форумӗ уҫӑлчӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ ӑсчахсем, аслӑ шкул преподавателӗсем тата студентсем пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе паллашрӗҫ, малашлӑхри ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Ҫавра сӗтел пуҫланиччен республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев университетра ӑс пухакансен тӗпчев ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Кунта тӑратнӑ инноваци проекчӗсене пӑхса тухрӗ. Экономика конкурентлӑхӗ паянхи кун ӑсчахсемпе тӗпчевҫӗсен ӗҫӗнчен нумай килет. Ҫавӑнпа та предприятисемпе организацисенче пултаруллӑ та ӑста кадрсем ҫителӗклӗ пулмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ шӑпах ҫак кадрсене хатӗрлет те. Студентсене те теори пӗлӗвне практикӑра ҫирӗплетни пӗлтерӗшлӗ. Университетра ӑс пухакан студентсем малта пыракан предприятисемпе ҫыхӑну тытаҫҫӗ, виҫҫӗмӗш-тӑваттӑмӗш курсранах ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Наука тытӑмӗнче ҫамрӑк кадрсем йышланма тытӑнни те савӑнтарать. Аслисем вӗсене хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарни вара ӑслӑлӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасса шанӑҫ кӳрет. Михаил Игнатьев паян Ильенко ячӗллӗ «Элара» ӑслӑлӑхпа производство комплексӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Завод ӗҫченӗсемпе кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗ. Экономикӑри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр предприяти хӑйне ҫирӗп туять. «Элара» комплекс республикӑри социаллӑ пӗлтерӗшлӗ предприятисенчен пӗри. Паянхи куна завод Раҫҫейри ҫар тата граждан авиаципе чукун ҫул техники валли приборсем туса кӑларассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кризиса пӑхмасӑр кунта пур ӗҫсем те аван пыраҫҫӗ. Пӗлтӗрхи чукун ҫул енӗпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсене тӳссе ирттернӗ. Кӑҫал заказсем ӳссе пыраҫҫӗ. Кунта 4000 яхӑн ҫын вӑй хурать. Ӗҫленине кура ӗҫ хӑвӑртлӑхӗпе танлаштарсассӑн укҫине те лайӑх илеҫҫӗ. Эп пӑхрӑм справкисене кунта киличчен. 34 000 тенкӗ ытла вӑтам укҫа. Ҫак ӗҫ коллективӗнче вӑл питӗ лайӑх кӑтарту. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн республикӑра 21 000 ытларах кӑна танлаштарсассӑн, виҫсе пӑхсассӑн, кунта ӗҫлекенсен кӑмӑл-туйӑм те лайӑх тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та хам енчен тав сӑмахӗ каласшӑн. Завод ӗҫченӗсем республика Пуҫлӑхӗнчен Шупашкарта ҫамрӑк ҫемьесене ҫӗр уйӑрса парассипе, тивӗҫлӗ канӑва тухакан ҫынсемпе мӗн пулассине тата кӳлемӗше тирпейлес тӗллевпе мӗн тума шутланине ыйтса пӗлчӗҫ. Ӗҫре палӑрнисене Михаил Игнатьев тав хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫӳп-ҫап илсе тухасси, конвертпа паракан ӗҫ укҫи. Канмалли кунсенче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак ыйтусене район тата хула администрацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе видеоканашлура сӳтсе яврӗ. 2017 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӳп-ҫапа ятарлӑ вырӑнсенче тӑкма ирӗк паракан саккун вӑя кӗмелле. Унпа килӗшӳллӗн каяшсене суйлав витӗр кӑлармалла, унтан тен полигона илсе тухмалла. Ҫавӑнпа та Ҫӗнӗ Шупашкарти хытӑ каяшсен полигонӗнче ӗҫ ҫителӗклӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкартан ҫеҫ мар, ҫывӑхри район-хуласенчен те ҫӳп-ҫап турттараҫҫӗ. Тарифсем пирки те калаҫрӗҫ видеоканашлӑва пухӑннисем. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен тасалӑхра пурӑнас тесен пӗр ҫыннӑн вӑтамра 10 тенкӗ тӳлемелле пулать. Ҫӳп-ҫапран вӑхӑтлӑ хӑтӑлсан тавралӑх та тирпейлӗ курӑнать. Республика инвестици явӑҫтарма пултарать терӗҫ канашлӑва хутшӑннисем. Тепӗр ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – халӑха ӗҫ укҫипе тивӗҫтересси. Республикӑри ӗҫ министерстви пӗлтӗр 162 пин ҫынна шута илнӗ. Вӗсем вӑй питти пулин те ниҫта та вӑй хумаҫҫӗ иккен. Ертӳҫӗсем ӗҫе кирлӗ пек йӗркелемен ҫынсене конвертсемпе шалу панине те палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та ҫавнашкал йӗркепе вӑй хума килӗшекенсем хӑйсем те яваплӑ. Ӗҫ кӗнекинче предприятисемпе организацисенче. Отраслӗнче ӗҫлени пирки ҫырса палӑртман пулсан, тивӗҫлӗ канӑва тухма йывӑр пулӗ. 5 ҫул ытларах тӑрӑшма тивет. Медицина страхованийӗпе те йывӑрлӑхсем пуррине палӑртрӗ ӗҫ министрӗ Сергей Дмитриев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ укҫипе тивӗҫтерес ыйтӑва ҫирӗп тӗрӗслемелле, кӑлтӑксене тупса палӑртса явап тыттармалла терӗ. Раҫҫей Президенчӗ ГТО пирки каланӑ хушӑва пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем ҫинчен спорт министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Яковлев каласа пачӗ. Палӑртнӑ нормӑсене йышӑнма мӗнпур муниципалитетсенче ятарлӑ вырӑнсем, ГТО центрӗсем хатӗрленӗ. Ытларах ку тивӗҫе физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетекен спорт комплексӗсем, шкулсем пурнӑҫланине пӗлтерчӗ вӑл. Чӑваш Енре канма вӑхӑт. Ҫӗнӗ ҫулхи уяв кӑҫал ҫакӑн пек девизпа иртрӗ. 300 ҫын мӗн пур мероприятие ҫитнӗ. Ҫакӑншӑн вӗсем ятарлӑ парнене тивӗҫрӗҫ. Кӑҫал Шупашкар ҫыннисемпе унӑн хӑнисем валли Ҫӗнӗ ҫул уявӗпе ҫыхӑннӑ чылай мероприяти иртрӗ. Вӗсенчен пӗри – районсемпе тата хуласемпе паллаштаракан «Пӗр район юмахӗ» проект. Унпа килӗшӳллӗн кашниех Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсем ҫинчен ытларах пӗлме пултарчӗ. Малтанах хӑнасене Сӗнтӗрвӑрри районӗ кӗтсе илчӗ. Кунти мещен тата хресчен кил-ҫурчӗн музейӗнче пулса курма май пулчӗ. Даньковсен ҫуртӗнче кашниех хуран кукли пӗҫерсе ҫиме пултарчӗ. Кӑрлачӑн тӑваттӑмӗшӗнче Етӗрне районӗнчи паллӑ вырӑнсенче 500 ытла ҫын пулса курчӗ. Кунта хамӑр республика ҫыннисем ҫеҫ мар, юнашар регионсенчен килнисем те самайӑн пухӑнчӗҫ. Малалла хӑнасене Шупашкар районӗнчи Станьял этнокомплексӗ кӗтсе илчӗ. Кашни ял тӑрӑхӗ кунта хӑйсен кил-ҫурчӗпе паллаштарчӗ. Халӑх коллективӗсем юрри-ташшипе савӑнтарчӗҫ. Кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗп мероприятисем лаша спорчӗн шкулӗнче иртрӗҫ. Хӑнасене спортсменсем хӑйсен мӗн пӗлнине кӑтартрӗҫ. Скандинави уттине кӑмӑллакансем те ҫак кун йышлӑн пухӑнчӗҫ. Алла патак тытнисем утни клеткин кашни пайӗшӗн усӑллӑ пулнине каласа пачӗҫ. Пӗр район юмахӗ проект Ҫӗрпӳ районӗнче вӗҫленчӗ. Кунти уяв программисем хӗрарӑмсен Тихвин Турӑ Амӑшӗн мӑнастирӗнче иртрӗҫ. Православи тӗнне ӗненекенсем Христос ҫуралнине мухтаса кӗлӗсем ирттерчӗҫ. Пӗтӗмпе пӗр район юмахӗ проекта 22 пин ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чи хастаррисем кашни района ҫитсе пилӗк пичет пуҫтарнӑ. Ҫулталӑкӗпе халӗ ҫак телейлӗ ҫынсем тӳлевсӗр Лакрей вӑрманӗнчи чуччусемпе ярӑнма, Шупашкар-Арена кермене тата театрсене ҫӳреме пултарӗҫ. Раҫҫейре хӗллехи Олимпиада иртсе кайнӑранпа 2 ҫул ҫитрӗ. Ҫӗршывра пурӑнакансем паллӑ ҫак ӑмӑртӑва асра тытса нарӑс уйӑхӗнче хӗллехи спорт вӑййисене тухаҫҫӗ. Пӗрисем урана йӗлтӗр коньки сырчӗҫ, теприсем ҫунашкапа ярӑнчӗҫ. 2014 ҫулта иртнӗ Олимпийские вӑййисем Сочинче вӑл спортсменсен ҫӗнтерӗвӗсем кӑна мар. Пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ, Чӑваш Республикинчи специалистсем те ҫак ҫакӑнта вӑй хучӗҫ ҫак Олимпиада ирттерсе кайма. Чӑваш Енрен пирӗн вуншар судья, ҫӗршер волонтерсем хутшӑнчӗҫ. Олимпиада вӑййисем хыҫҫӑн ҫӗнӗ спорт вӑййисем аталантарма пуҫларӑмӑр. Фигурное катание, шорт-трек. Ҫавӑнпа та ҫак спорт вӑййисенче пирӗн спортсменсем пуласса шансах тӑратпӑр. Чӑнах та, Чӑваш Ен спортсменӗсем Елена Муратова мугулистка, биатлон енӗпе тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Денис Алдимиров Олимп вӑййисене хутшӑнчӗҫ. Паралимпиада ӑмӑртуҫисене те чӑваш поварӗсем, официантсем, водительсем пулӑшрӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Сильвия Петрова Олимпиада паллине мулкача шутласа кӑларнине те палӑртмалла. Надежда Пашкова вара 1996 ҫултах Олимпиада вӑййисене хутшӑннӑ. Ун чухне ӑмӑртусем Атлантӑра иртнӗ. Велочупуҫӑ халь конькипе ярӑнма вӗренет, ҫавӑнпа Шупашкар-Арена пӑр керменӗнчен тухма пӗлмест. Хӗллехи спорт вӑййисен кунне Чӑваш Енре пурӑнакансем хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Раҫҫейре те ҫак ӑмӑртусем пысӑк сулӑмпа иртрӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки сюжет пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.